Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat, tadi kita sudah membeli burung emprit ya sahabat. Sekarang kita akan melepaskannya di kandang aviari di depan rumah. Ya, ikuti terus perjalanan ini. Bye. Oke sahabat, seperti ini ya burungnya. Tuh sahabat, bisa dilihat. Yuk kita akan masuki di kandang aviari. Salam lestari. Dan ini yang kedua. Bye bye. Dan ini yang ketiga sahabat. Bye bye. Belajar renang. Dan yang keempat. Bye bye. Yang kelima ya sahabat nih. Terakhir. Banyak guys. Mohon 6 sahabat ya. Matanya merah. Jauh. Namanya si Jalu sahabat. Ini namanya si Alex. Ketujuh ya tadi sahabat. Bye-bye, 8 sahabat. Ini yang ke-9, namanya si Udin. Ini yang ke-10, banyak sekali sahabat. Menambah kandang aviari kita. Habis sahabat, ada 10 ekor yang tadi kita masukin sahabat. Ya. Oke, sekarang kita akan menambah lagi guys. Sekalian 4 ini guys. Itu di bawah itu. Oh iya ya, Pak. Ambil aja. Kita akan mengambil itu. Ini enggak dikunci. Belum. Ini burung penghuni tadi. Ini 1, 2, 1. Udin. Coba lihat. Ini kedua telurnya sahabat. Ada satu lagi tuh tapi jauh, Pak. Bisa. Oke. Udah.